Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика шурӑ кавирпе витӗнчӗ. Пӗрлехи диспетчер службинче лару-тӑрӑва тишкерсех тӑраҫҫӗ. Малашне Шупашкар хула администрацине Денис Спирин ертсе пырӗ. Шаннӑ тилхепене тытса пыма ҫирӗплӗх вӑй-хал сунчӗҫ ӑна. Ӑнӑҫу, ҫураҫулӑх, несӗл йывӑҫӗн паллисем. Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫут тӗнчене килнӗ пепкесене тӗрӗллӗ кӗпесем парнелӗҫ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн тӑваттӑмӗш сессийӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Кун йӗркинче 12 ыйту пулчӗ. Республикӑн пӗлтерӗшлӗ документне бюджета йышӑнчӗҫ. Республикӑн 2022 ҫулхи бюджечӗ 67 миллиард тенкӗпе танлашма пултарать. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Михаил Ноздряков бюджет социаллӑ сӗмлӗ пулассине ҫирӗплетрӗ. Ҫав шутра ача ҫуратассине ӳстермелли, чухӑнлӑха чакармалли, ҫынсен тупӑшне пысӑклатмалли, ватӑсене тӗревлемелли тӑкаксем курӑмлӑ. Анчах ку экономика тӗрлӗ объект строительстви ҫине алӑ сулнине пӗлтермест. Шупашкарти «Волга» стадион реконструкцийӗ валли федераци бюджетӗнчен тата 418 миллион тенкӗ субсиди уйӑрма йышӑннӑ. Сывлӑх сыхлавӗн объекчӗсен строительствин списокӗ вӑрӑм. Икӗ теҫетке амбулатори, тӑватӑ теҫетке яхӑн фельдшерпа акушер пункчӗ. 41 пин пирӗн хамӑр республикӑра удостоверение детей войны илнӗ. Анчах та кӑҫал вот пӗрремӗш ноябре ҫав услугами темелле поддержки вӗсем мӗнпурӗ 472 человека. Вара получается это менее 1%. Закон не ради закона ведь принимать мало, а закон, если принимать тӑватпӑр, если унта пӗр представь пӗр льготсем, вӑл ӗҫлемелле, ҫынсене чӑнах та пулӑшмалла. Ҫӗнӗ микрорайонсене хӑтлӑх кӗртесси, технопарк ҫӗклесси ку тата ытти ыйтӑва пур енлӗн тимлӗх уйӑрма тӑрӑшнӑ бюджетра. Чӑваш Республикин бюджетне йышӑнчӗҫ. Ку чӑнах та ӗнтӗ питӗ пысӑк ӗҫ. Пирӗн депутатсем питӗ нумай ыйтусем тӑратрӗҫ. Кабинет министрва ӗнтӗ эпир ҫак йышӑннӑ бюджета илсе тухрӑмӑр. Кабинет министров йышӑннӑ хыҫҫӑн эпир ҫак бюджетра комитетсенче, ҫак бюджета публичный слушанинче ирттертӗмӗр. И паян куратпӑр ӗнтӗ, пирӗн депутатсем лайӑх сасӑларӗҫ ҫак пирӗн 22-мӗш ҫул, 23-мӗш, 24-мӗш бюджетшӑн. Паян Чӑваш Ене Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Александр Морозов килсе ҫитрӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе вӑл Промтрактор тата Элара пӗрлешӳсен аталанӑвне тишкерчӗ. Чӑваш Енре промышленноҫ предприятийӗсенче Александр Морозов пӗрремӗш хут мар. Ҫапах производствӑри ҫӗнӗлӗхсене тата паянхи кун тӗлне мӗнлерех аталану пуррине вӑл хӑйӗн куҫӗпе курса хак пачӗ. Промтрактор пӗрлешӳ, сӑмахран, производство калӑпӑшне ӳстернӗ. Хатӗр продукцие сутлӑха кӑларас енӗпе те тивӗҫлӗн ӗҫлет. Элара пӗрлешӳре те Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗ паянхи куна пурнӑҫланса пыракан проектсемпе паллашрӗ. Чукун ҫул, техника изделийӗсен производствине ертсе пыракан цехӗсене ҫитсе курса канашлу ирттерчӗ. Унта Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине те сӳтсе явнӑ. Ятарлӑ проектсем пурнӑҫланӑвӗ ҫинчен Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура та сӑмах пычӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу ҫӗнӗ тӗллевсем йӗркелеме май панӑ. Ҫак шутра трактор завочӗсен концернӗ пурнӑҫа кӗртсе пыракан СПИК 2.0 проекта малалла аталантарасси те, Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӗвӗн управленийӗн инфратытӑмӗ электронлӑ компонент никӗсне автоматизацилесси те, малашлӑхра пурнӑҫа кӗртмелли ҫӗнӗ проектсем те. Ҫакӑ Чӑваш Еншӗн те усӑллӑ пулӗ. Ҫӗнӗ производствӑсемпе пӗрлех ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем хута кайӗҫ, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Татьяна Молокова, Бахтиер Велеев, Павел Редков. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин инвестици аталанӑвӗн агентстви сӑнав канашӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Агентство ӗҫ-хӗлне пула Чӑваш Енре ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленмелле. Чӑваш Енре инвестици политикине тата инвесторсене ӗҫлеме хӑтлӑ майсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа инвестици аталанӑвӗн агентствине 20 ҫын сӗнӳпе пынӑ. Вӗсем инвестици проекчӗсемпе ӗҫлемелли лапамсем суйланӑ, пулӑшу майӗсемпе кӑсӑкланнӑ, хӑйсемпе ӗҫлес кӑмӑллӑ ҫынсене шыранӑ. Ҫитес ҫултан агентство инвестиципе аталану агентствин наци ассоциацийӗн пайташӗ пулма тӗллев лартнӑ. Ку ӗнтӗ чи малтан инвесторсен банкне кӗме, ӗҫлекенсен пӗлӳ шайне ӳстермелли программӑсене тата экспертсен пулӑшӑвне илме май парать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев инвестици аталанӑвӗн агентствин инвесторсен ӗҫ-хӗлне хакласа пулӑшу парассин майӗсене тӗплӗн пӑхса тумаллине каларӗ. Чӑваш Енре ӗҫлекен усламҫӑсен хӑйсене хӑтлӑ туйччӑр, усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене ӗҫе кӗртсе тухӑҫлӑ ӗҫлеменнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри Чулхулари чукун ҫул уйрӑмӗн ҫӗнӗ ертӳҫипе Сергей Дорофеевскипе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енпе Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Республикӑра чукун ҫул инфратытӑмӗ тивӗҫлӗ шайра аталаннӑ. Халӑха транспортпа вӑхӑтра тивӗҫтерет. Чӑваш Енри предприятисем Раҫҫей чукун ҫулӗсем компание паха продукципе тивӗҫтереҫҫӗ. Шанчӑклӑ ӗҫтешсем шутланаҫҫӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗл пулӑва пухӑннисем малашнехи ӗҫ йӗркине те пӑхса тухрӗҫ. Сусӑр ҫынсене чукун ҫул транспорчӗпе усӑ курма майсем туса памалла. Канашпа Ҫӗмӗрле хулин станцисене кӗперсене юсаса ҫӗнетмелле. Шупашкар, Канаш чукун ҫул участокне электричествӑпа тивӗҫтермелле, Канашри чукун ҫул медицина поликлиникин ҫурчӗсене патшалӑх харпӑрлӑхне куҫарассине тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Лапка-лапка юр ҫӑвать ачасемшӗн савӑнӑҫ пуль те, аслисемшӗн вара хулари ҫулсене, сукмаксене юр куписенчен тасатас чӑрмав сиксе тухать. Хӗллехи кунсем малашне вӑй илсе ҫеҫ пырӗҫ-ха. Апла пулин те хулари коммуналлӑ хуҫалӑхсем вара ҫулсене такӑрлатма хатӗр. Паян ирпе ирех ҫул ҫинче чӑрмавсем сиксе тухиччен ҫеҫ тӗп хуламӑрти ҫулсем ҫине юр тасатма 153 ятарлӑ техника тухнӑ. Ир-ирех 2000 яхӑн ятарлӑ ӗҫченсем кӗреҫе тата ытти ӗҫ хатӗрӗсене алла илсе юр тасатма пикеннӗ. Ҫулсем ҫинче кӑлтӑклӑ самантсем сиксе ан тухчӑр тесе пӗрлехи диспетчер службинче лару-тӑрӑва тишкерсех тӑраҫҫӗ. Кунта видеосӑнав камерисем хулари кашни картише, кашни ҫула кӑтартаҫҫӗ темелле. Ҫакна май юр ӑҫта ытларах чӑрмав кӳнине тӳрех курма пулать. Унсӑр пуҫне хулара пурӑнакансем ытти ыйтупа та кунта шӑнкӑравласа тухма пултараҫҫӗ. Эпир пӗтӗм ытти организацисене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Водоканал, теплосети, ытти организацисем, управляющи компанисем мӗнле ӗҫленине пире халӑхсем халӑх звонить туса пӗлеш, мӗнле если мӗнле отключенисем пур, мӗнле ӗҫсем пур паян пурне те. И жалобӑсем пулсан эпир сене хӑвӑрттарах туса тӑрӑшатпӑр. Синоптиксем сивӗтессе маларах пӗлтернӗ май ҫулсем ҫине ятарлӑ хутӑшсем, хӑйӑр таврашӗ ирпе 3-4 сехетрех сапнӑ. Апла пулин те ҫулсем ҫинче ҫуран ҫӳрекенсен те, руль умне ларакансен те асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Шеверова, Сергей Емельянов. Шупашкар хула депутачӗсен пухӑвӗн ларӑвӗнче паян тӗп хуламӑр администрацийӗн ертӳҫине сасӑласа палӑртрӗҫ. Депутатсем пурте пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. Если нет вопросов. Малашне Шупашкар хула администрацине Денис Спирин ертсе пырӗ. Депутатсен икӗ кандидатран суйламалла пулчӗ. Конкурс комиссийӗн ларӑвӗнче маларах тӑхӑр ҫынран икӗ кандидат хӑйсене тивӗҫлӗ шайра кӑтартса ятарлӑ тӗрӗслевсенче чи пысӑк баллсем пухнӑ. Тӗп хулари пурлӑхпа ӗҫлекен комитет ертӳҫин ҫумӗ Олег Александров тата республикӑри экономикӑпа пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗн ҫумӗ Денис Спирин. Шӑпах ӑна ҫак должноҫе шанса пачӗҫ. Ларура ҫӗнӗ ертӳҫӗ шанӑҫа тӳрре кӑларассине палӑртрӗ. Хула аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ятарлӑ ӗҫ йӗркипе те паллаштарчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шаннӑ тилхепене тытса пыма ҫирӗплӗх, вӑй-хал сунчӗ. Хулара пурӑнакан халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатас енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлама сӗнчӗ. Чӑваш тӗрри тӑван халӑхӑн сӗм авалтан упранса ҫирӗпленнӗ ал ӗҫ йӑли, унӑн ӑс-хакӑлпа пуянлӑхне, ӗҫченлӗхне сӑнлакан мул. Ӗмӗрсем иртеҫҫӗ пулсан та чӑваш тӗррин илемлӗхӗ паянхи кун та илӗртет. Ҫак иксӗлми пуянлӑха упраса хӑварас тӗллевпе республикӑра чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш тӗрри, илемлӗ чӑваш тӗрри те тӗрӗлеме пӗлесен кӑна. Пушкӑрт Республикинче ҫуралнӑ, халӗ 50 ҫула яхӑн Чӑваш Енре пурӑнакан Любовь Вазюкова шӑпах тӗрлеме пӗлекенсен шутне кӗрет. Ал шӑлли, ҫи витти, кӗрӳ тутрисем, масмак тата ытти те. Чӑваш тӗррин музейӗнче вӑл тӗрленӗ ӗҫсенчен «Тӗлӗнтермӗш тӗрӗ йӗрӗ» курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш тӗррин кунне халалланӑ. Ман кашни ӗҫ вӑл пӗртен-пӗрре тунӑ япала. Ҫавӑнпалан кашни ӗҫ маншӑн питӗ хаклӑ. Вӑл хамӑрӑн ачасем пек питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен ӑна копировать тума пултараймастӑп эпӗ. Куравра пӗтӗмпе 100 ытла экспонат. Кашни хӑйне евӗрлӗ, чуна тыткӑнлать. Сӑмахран, чӑваш литературин классикӗн Константин Ивановӑн сӑнӗ. Любовь Степановна унӑн сӑн ӳкерчӗкне тӗрлесе пир ҫине куҫарнӑ. Тӗрре усӑ курса кӗпе-тумтир тӑвать. Вӗсем чӑнах та унӑн илемлӗ, вӗсене кашни кун тӑхӑнма пулать. Мӗншӗн тесен эпир халь пурте ҫакӑн пек тӗрре хальхи тумтирте мӗнле усӑ курма пулать, ҫавӑн ҫинчен питӗ нумай шутлатпӑр вӗт-ха. Ҫавӑнпа та унран вӗренме пулать. Любовь Вазюковӑран вӗренеҫҫӗ те. Вӑл чӑваш тӗррин наци шкулӗнче ӗҫлет. Евгения Жачевӑран вӗренсе юлнӑскер тӗрӗ ӑсталӑхне ачасене те ӑша хывать. Чӑваш тӗррин кунӗнче тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ акци пурнӑҫа кӗрет. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килекен ачасем валли республикӑра парнесем хатӗрленӗ. Вӗсене пурне те чӑваш тӗрриллӗ кӗпе парнелӗҫ. Пирӗн яланхисен тарлӑхсене пӑхӑнса паянхи тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗлӗхсене усӑ курса вӗсене малашлӑха тӑсмаллине май парса пырать тесе шутлатӑп. Кӗпе ҫинче илемлӗ эрешсем, ачалӑх, ӑнӑҫу, ҫураҫулӑх, несӗл йывӑҫӗн паллисем. Ҫак илемлӗ кӗпе ачасен пӗрремӗш тӗрӗллӗ тумтирӗ пулӗ. Ҫакӑн йышши ӗҫ-пуҫ ачана мӗн пӗчӗкрен тӑван халӑх пуянлӑхне, чӗлхемӗре, юрра, тӗрре, йӑла-йӗркене юратма, йӑх-несӗлсене хисеплеме вӗрентӗ, палӑртаҫҫӗ йӑлана тӑсакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.